Nos departamento ta encarga awor aki tambe cu e unit di ARINA, cu ta Aruba Investment Agency. Anto eigenlijk e organisacion di e investment ta parti di e trabounan di ARINA. ARINA ta un organisacion of un unit cu ta encarga pa purba di trece locual ta e investment climate na Aruba y atrae inversionistanan. Normalmente e Aruba Investment Summit ta wordo organisa na Aruba mes, pero e biaha aki minister a bin cu e voorstel pa nos haciele na Hulanda. Dus bin na unda e inversionistanan mes ta. Anto era conhuntamente cu oficina di minister di Asunto Economico, Arina y Economische Zaken a organisa e evento aki e biaha aki na Hulanda y nos ta wak cu tin hopi participacion, nos a haya hopi companianan cu a bini y nos mes tambe diferente di e miembronan di delegacion tambe a bishita ayera, awe y mañan diferente instancianan aki na Hulanda pa conoce un poco mas kico nan interesnan ta y companianan cu lo por ta posiblemente inversionista na Aruba, nos ta bishitando nan tambe den e tres dianan aki. Bo tin fiha un manera un meta di cuanto inversion kisas of inversionistanan, bo tin 170, 100 online, 70 pa presente aki, cu bo ta kere cu lo ta un target pa awe sera e atardi, bo bisa ey esaki ta un resultado positivo pa nos isla. Naturalmente nos ta aim hopi, nos ta nos ta bisa si nos haya 10%, cu ta ongeveer un 17. Naturalmente e no ta algo cu bo ta logra di un dia pa otro. Esaki ta un prome stap aki na Hulanda. Nos tin cu bay haci follow up despues di esaki hopi fuerte pa nos por mantene e e e e atencion e interes di tur esnan cu ta akinan presente. Pero nos tin cu wak awor aki ban bisa di un 10% e por por ta ta bira menos, pero e nos no ta wak como e cantidad di inversionistanan, nos ta wak e calidad, e tipo di inversionnan cu nan tambe ta gericht na locual cu ta e necesidadnan na Aruba. Manera cu a wordo presenta awe e impact di e inversionnan, esey locual ta mas importante pa nos awor aki. Pa ta echt den e sectornan, den e areanan unda cu Aruba mester inversionistanan den momento aki mirando e desaroyonan cu nos ta desea pa diversifica economia di Aruba. Un kos ku hopi biaha ta kore ku invershonista ta red tape. Na Aruba hopi biaha nos ta papiando di lokual ta e prosesonan burokratiko ku tin ku kana asta pa habri un negoshi, pa habri un kuenta di banko, pa bai Kamara di Komersio. Parti di ekonomia zaken mi mira hopi progreso pa lokual ta digitalisashon di e prosesonan di haña kisas un vestigingsvergunning etsetera. Ta mira esaki tambe ku tin ku tene kuenta pa asina aki no kore ku e invershonista i e klima di invershon. Sí, esei ta un di nos bai bisa challenges mas grandi ku nos tin, pero tambe ku ta wòrdu traha riba dje. Manera bai bisa si ka nos kaba e parti di lokual ta atkirí un permiso pa negoshi ta hopi mas rápido i e ta digital, dus ku ya e klientenan no mester ni bin Economische Zaken, pero e mesun proseso ei tambe ta tumando lugá na otro ministerionan, manera Ministerio di Volksgezondheid ta bezig tambe pa e horecavergunningennan tambe wòrdu digitalisá, esei ta bai ta aki pronto i asina diferente departamentonan. E parti di e-government ku ta un programa di 14 mion euro ku ta na kaminda, esei tambe lo yuda hopi pa aselerá tur lokual ta e digitalisashon di gobièrnu, di e servisionan, mas data lo ta available i esei lo por fasilitá tambe òf lo bai fasilitá pa redusí e red tape. Esei ta lokual ta den man di gobièrnu. Pero tambe tin red tape ku no ta den man di gobièrnu, ku ta por ehèmpel den e lokual bo a menshoná habri un kuenta di banko. Anto enanan tambe lokual ta e sektor bankario Tambe ta trahando riba djele y nos ta spera cu ya cu pronto tur e nos por wak e red tape aki como algo di pasado. Mi sa cu esaki a wordo bisa hopi pasobra ta hopi aña nos ta trahando riba red tape, pero mi ta wak cu awor aki ta bin un voortgang y sigur cu e introduccion di e e-government project nos ta bay haya un aceleracion den kita of rebaha e red tape.